날 꿈속을 헤매며 어느 바닷가 거닐 때 그 갈릴리 오시니 따르는 많은 무리를 보았네. 나 그때에 확실히 소경이 눈을 뜨는 것 보았네. 그 갈릴리 오시니 능력이 나를 놀라게 하였네. 내가 영원히 사모할 주님 부드러운 그 모습을 나 배웠고 그 후로부터 내 구주로 섬겼네. 그 동정의 눈빛과 음성을 나는 잊을 수 없겠네. 그 갈릴리 오시니 그때에 이 죄인을 향하여 못자국 난 그 손과 옆구리 보이시면서 하신 말 내 죄를 인함이라 하실 때 나의 죄짐이 풀렸네. 내가 영원히 사모할 주님 부드러운 그 모습을 나 배웠고 그 후로부터 내 구주로 섬겼네. 나 배웠고 그 후로부터 내 구주로 섬겼네. 내 구주로 섬겼네. 아멘. ¿Cómo están? Cuando me subo aquí, Mana hurayk'uyta munichu, kayllapi kayta munani. Pachir, kunan ñawirisunchis Bibliata. Ukkaq Samuelta chunka phisqa t'aqayninpi. Ñawirisunchis uqninmantapacha. Ukkaq Samuelta ñawirisunchis. 15 t'aqayninpi. Tarinkichischu ñawirisunchik ujninmantapacha. Uj p'unchay Samuelqa Saulta nerqa: Tata Diosqa kachamuwarqa jawispa t'aqasunaypaj Israel aylloj reynin kanaykipaj, chayrayku kunan uyariy Tata Dios imatachus nisunanta. Ajinata nin tukuy atiyniyoj Tata Diosqa: Amalecitastaqa castigasaj, paykunaqa israelitasta Egiptomanta llojsimusajtinku ñanpi jark'arqusqankurayku. Chayrayku paykunawan maqanakuj riy, tukuy paykunata jinaj tukuy kay kapojninkutapis chinkachimunaykipuni tiyan. Ama ni uj chhikata paykunamanta khuyarikuspa wañuchiy qharista, warmista, wawasta, wañoj ñuñoj wawastapis, ajinallatataj wakasninkuta, ovejasninkuta, camellosninkuta, burrosninkuta ima, nispa nerqa Tata Diosqa. Saúl tukuy israelitasta wajyachispa Telaimpi kantumanta paykunata watukorqa. Tukuyninkupi karqanku 200,000 soldados. Chakipi rejkunamanta Judá ayllumanta t'aqakunaj 10,000 soldados karqanku. Chay qhepamanta Saulqa soldadosninwan kachaykukorqa Amalecpa kuraj kaj llajtaman, chay mayu pataqninpitaj soldadosninta pakaykukorqa. Jinallapi Saulqa qhenistaman nerqa: T'aqakuychis, chaymanta llojsinkichej amalecitaj chawpinmanta, ama qankunatapis paykunatawan khuska wañuchinaypaj israelitas Egiptomanta llojsimushajtinku qankunata allinta paykunapaj ruwarqankichej, nispa. Qhenitastaj amalecitasmanta t'akakorqanku. Chaypacha Saúl amalecitasta wañuchinaku maqanakupi atipakorqa Havila llajtamantapacha Sur llajtaman yaykunakama, chayqa kashan Egipto tinkupiña. Chaypacha reyninku Agagta kawsashajllata jap'icherqa, espadawantaj wañucherqa tukuy amalecitasta runasta. Chaywanpis Saúl soldadosnin ima mana wañucherqankuchu rey Agagta, nitaj allichaj ovejastapis, nitaj torostapis, nitaj torostapis, torillostapis, nitaj corderostapis, nitaj chay sumaj kaj imatapis, imatachus phirirarqanku chay imasqa karqanku mana walej, mana valorniyoj imaslla. Chaymanta Tata Diosqa Samuelman parlarqa. Saulta reyta churasqaymanta sonqoy nanawan, imaraykuchus payqa ñoqamanta karunchakun, manataj nisqayta junt'anchu, nispa. Chanta Samuelqa sinchi llakisqa qhepakorqa, tukuy tutantitaj Tata Diosmanta mañakorqa. Q'ayantin chhapu chhaputa rerqa Saulwan tinkukunanpaj. Willarqankutaj Saulqa Carmelman risqanta, chaypitaj yuyarikuna rumi qotuta sutinpi sayarichisqanta, chaymanta kutirispataj Gilgalman ripusqanta. Chanta Samuelqa rerqa maypichus Saúl kasharqa chayman. Saultaj nerqa: Tata Diosta qanta bendecisuchun, ñoqaqa junt'aniña Tata Diospa kamachisqanta, nispa. Samueltajrí taporqa: Chanta ima niytaj munan chay ovejas jinataj torospaj ch'ajwamuwasqankuri, nispa. Saultaj kuticherqa: Amalecmanta apamunku runas t'akasqanku chay allichaj kaj ovejasta jinataj torostapis Señorniyki Tata Diosman qholachispa jaywanankupaj, chay wakintarí wañucherqanku, nispa. Saultaj kaypacha kuticherqa: Ch'inlla kakuy, ñoqaqa willasqayki ch'isi imatachus Tata Dios niwarqa chayta, nispa. Saultaj kuticherqa: Parlallay, nispa. Chanta Samuel nerqa: qan yacharqanki mana kasuy runa kasqaykita, chaywanpis Tata Diosqa Israel ayllus ukhupi reyniyku kanaykipaj ajllasorqa. Tata Diosqa sut'ita kamachisuspa kachamusorqa chay juchasapa amalecitasta tukuchinaykipaj ni uj puchojta, imaraykutaj Tata Diospa kamachisqanta mana kasorqankichu chay enemigosmanta qhesuchasqaykita jap'ikapusarqanki, jinamanta qanqa Tata Diospa ñawpaqenpi manapuni allintachu ruwarqanki, nispa. Saultajrí kuticherqa: ñoqa kasorqani Tata Diospa kamachisqanta, paypaj niwasqantataj junt'arqanipuni. Apamorqani presota Amalec llajtaj reynin Agagta, amalecitastatari tukuyninkuta wañucherqani. Jinapis tukuy runas qhepakorqanku ovejaswan jinataj toroswan wañunankupuni karqa. Chaymanta aswan allinchajnejta t'aqaspa Gilgalpi Señorniyki Tata Diosman qholachispa jaywanankupaj. Chanta Samuelqa kuticherqa: imataj astawan Tata Dios kusichin, uywa wañuchisqa qholachinachu chayri paypaj kamachisqanta kasuychu? Cheqamantapuni aswan allin payqa kasuna uywa wañuchisqa qholachinamanta nisqaqa. Jinataj nisqaqa uyarerqa aswan corderoj wirasninta jaywanamanta nisqaqa. Tata Diospa contranpi oqharikoyqa layqeriyo juchawan ninakun. Tata Diosta mana kasuyta lanti yupaychana juchawan nillankutaj, imaynatachus qan qhesacharqanki Diospa kamachisqanta, ajinallatataj paypis qanta qhesachasunki amaña rey kanaykipaj. Kaykama ñawirisun. Wawqe masis, kay fe kawsayta imaynatataq apasuman, imaynata nisunmari? Bibliata ñawirispa, Tata Diospa sonqonta riqsispa, kay palabra kashan chaypi jinata ruwaspa, oraspa Tata Diosman, evangeliota parlaspa, ofrendaspa, serviciosta mañaspa. Ashkha kutita t'ukurinchis chay piskanman jina creena Diospi. Pero kay kawsay, kay fe kawsaypi imataq anchayupa? Ñuqanchisqa qallarinchis ujina sonqoyuq Tata Diospa sonqonmanqa. Qhepapi Adanpis mana Tata Diospa palabranta obedecerqachu, katarirayku payqa chay poqoyta mikhorqa, chay ciencia del bien y del mal ninku chayta. Chay poqoy allinmanta mana allinmanta ñuqanchisman yaykorqa. A vecesqa t'ukuyninchisman hina ñuqanchis thaskisanchis. Ñuqaqa pachirinipuni Tata Diosmanqa. 17 watayuq kashaspa ñuqaqa ñawpaqpi tukuy imapis laqhalla karqa, mana yacharqanichu imaynatachus tiyakunayta, estudiay munarqani, mana qullqi karqachu, mana continuayta atirqanichu. Chay ratupiqa qhawarqani uj propagandata, chaypi wajyasarqanku soldadosta, técnicosta, ñuqa rinay karqa. Uj oficialman tukuspaqa carguyuq, chaymanta sargento carguyuq, coronel ima, chay soldado técnicoqa wicharin nivelmanta ñuqa t'ukuriq kani. 7 watata kaypi ñuqaqa yachay wasiman yaykusaq nispa, ch'isin ñuqa yachay wasiman risaq yachaq nispa. Campopiqa chay k'uchuta qhawariq kani, mana ñawpaqman qhawarinapaq karqachu, suyanapaq. Ñuqa t'ukuriq kani sinchitapuni. Mana ñuqaqa amawtachu karqani, nitaq imatapis yacharqanichu, chantapis pobre karqani. Chaywanpis ñuqa soldado kayta munarqani. Pero basepiqa nisqanku hospitalman rinayta Degopi control ruwanawankupaq. Ukhuypiqa ñuqaqa sano kaspinarqani, rirqani clínicaman, ginecología mana llegarqachu, tukuy ima ruwarqani, tukuyta tukuy ima qhawachikurqani. Tukuyninpitaq dentistaqman rirqani. Uchikan p'akisqa karqa kiruyqa, mana qhawanki chayqa mana reparakunchu chayqa. Chay doctortaqri uj soldado karqa, qhelqaykurqa uj firmata código churaykuspa. Mana ñuqa chayta entienderqanichu, pero chay firmaqa ujinataq karqa wakin soldadosmantaqa. Chay uj runaspata qhawariytawanqa ñuqa compararqani ujinataq karqa. A ver qhawarichiway kiruykita nispa qhawarqani, paykunataqa kirunku sanito karqa. Doctorpaqman chimparqani. Doctor nispa ñuqa mañarikurqani, qan nichu yanapariwankiman nispa nirqani. Imaraykutaq qan riyta munanki usqhayta? Hamuy, hamuy mask'ashajtinku nispa. Pero ñuqa yaykuyta munarqani cuartelmanqa. Mana hayk'apis hinata ñuqaqa mañakurqanichu pimantapis. Tukuy sunquywan ñuqa payta mañarikurqani. Soldadotaq niwarqa, sutillaykipis sunqunli kanman, allin kanman, pero mama sunqunlichu ñuqa sutikurqani. Niwarqataq, qanqa mana yaykunkichu, reprobanki niwarqa. Chiqatapuni tukuy imapis laqhalla karqa. Mana hayk'apis t'ukurirqanichu hina kawsakunaytaqa. Ñuqa chinchitapuni yaykuy munarqani, pero mana atirqanichu yaykuyta. Entonces decepcionasqa kasharqani. 1962 watapi, mayo killapi, octubre chay watallamantataq, Bibliata ñawirispa, ñuqa qhawarqani pecadoy pampachasqaña kasqanta, llimphuchawasqaña, sinchi waqariy munarqani. Kay pecadorayku Tata Diosqa mana saqiwasqachu imatapis ruwaqta kay pecadorayku. Tata Diosqa t'aqawasqa kay pecadorayku. Ñuqa Bibliata ñawirispa entiendey atirqani pecadoy pampachasqaña kasqanta. Chiqatapuni sunquy sumaqtapuni kuyurirqa, sinchita pachirirqani Tata Diosman. Chantapis iglesia ukhupi ñuqa coropi kasharqani. Practicata tukurqaykuña, ch'isiyaykuyta kutirisharqayku. 25 runas karqayku. Entonces paykunaman ñuqa testificarisharqani imaynatachus pecadoymanta perdonasqa kasqayta. Hap'ikunaykichis tiyan perdón de pecadota nirqani paykunata. Paykunaqa mancharikurqanku. Maqt'aparqa. Ñuqapis hina kashani, imata ruwanay tiyan, imata ruwanay tiyan nispa paykuna watuwarqanku. Pero kunan pachachu kanman karqa, ñuqa sumaqta payta parlariyman karqa, pero chay pacha matirqanichu, perdón de pecadota rikunaykichis tiyan nispalla nirqani. Y tukuy chayta iglesia ukhupi paykuna parlasharqanku. Uj p'unchay pastorqa serviciopi niwarqa, maqt'apar, qanqa castigasqa kanayki tiyan, busman domingo wicharisqanki niwarqa. Chay pastorqa pecador karqa, ensanupis pecador kani nirqa, ñuqalla justo kani nispa kasharqani. Paykunapaq sinchi phiñakunankupaq karqa chayqa. Domingotaqa a veces carroman wichariq kani, pero wawasninqa Iskay usususnin karqa, colegio Degoman rej kanku, sabadota jamoj kanku wasiman puñoj, domingota culto tukukuytawan kutirillajtaj kanku carropi universidadman chay yachachina wasiman. Sonqoypi nerqani, wawaykiri pastor, hinata qhaparimunarqani. Cheqatapuni sinchi ashkha runas chawpinpi kasharqani, mana pastorman hina qhapariy aterqanichu. Pay chay ratopacha iglesiamanta ñuqamantaqa qhipakusharqanku. Uj habitacionman sarqani, chaypi ñuqayku tantakuq kayku, chaypi ñuqamanta parlarisharqanku. Ah, chay k'acha park ima creekun, k'achitu payqa imata creekun, mana pecadoyuq nin nispa. Ñuqa punkuta kicharimunarqani, pero punku saqerpaytawan ñanpi ñuqa uj sipakuwan tinkukarqani iglesiamanta pay karqa. Sipakitu Kim, qan servicionta hap'ikunayki tiyan nirqani. Mana paywan ñuqa parlaqchu kani, pero payqa sinchita qhawariwarqa, maqt'a parq llikch'ari nisqa. Qan astawan allinchu pastormanta kanki? Pastorwan khuska riy nispa niwaspa hinarqa. Hinata iglesiapi ñuqamanta parlasharqanku ñuqamanta, qhawari k'achitu kay par, ima creekun pay nispa. Chantaqa castiganawankuta parlasqanku iglesiapiqa. Pastor, ima castigota qoy munashankichis nispa. Ah, qan pecadota ruwanki, mana qanqa Santa Cenapi kanaykichu tiyan niwarqa. Ñuqaqa Santa Cenapiqa mana llarqhasqa kasqayraykuchu kashani, nitaq chayta mikhuspaqa saqsaykusaqchu. Chanta ñuqaqa iglesiallata ñuqa riqsikuq kani, pero chaymantaqa gentilman tukupurqani. Iglesia ukhupiqa toreawaq kanku, justo kani nisqallaymanta. Ñuqa t'ukuruni chaytaqa, sinchitapuni pachirirqani Tata Diosman, kusisqa kasharqani pecadoy pampachasqa kasqanmanta. Uj killamantaqa ñan kicharikusqa Degoman rinaypaq. Tukuy chayta wakichipuwasqaña Tata Diosqa, chayta ñuqa yachaytapuni. Ñuqa 1976 watapi qallarirqani seminariota, chay seminariorayku 110 lugarespi misionerosta kacharqayku. Kay organizacionqa sinchita llank'arisan kay pachapi tukuy suyuspi, maymanpis riyku chayqa salvación kan. Tifrarikushankupuni sinchita sinchipachiriku Tata Diosman. Chayta ruwanaykupaqqa uj runata ñuqata hina Tata Diosqa apaykachawarqa. Wawqi masi sinchita ñuqa pachirini, chiqatapuni. Ñuqa salvacionta hap'ikunaypaq kawsayninqa libre laqha karqa, ni llank'anata tariyatarqanichu, nitaq hallp'apipis chaqrata ruwayacharqanichu, tukuy imapis mana aterqanichu, pero salvacionta hap'ikuytawanqa seminarioman rirqani. 180 gradosta kawsayninqa kuyurirqa, ni pipis riqsiwaqñachu, pero Señor sonqoy ukhupi kasarqa. Seminario tukuqtin, jaja, disculpe kayta ninasunayta, tukuyta waqyaq kanku iglesiankuman rinankupaq, pero ñuqata ni pipis waqyawaqchu. Ñuqa chanta Cotonman rirqani, chaypi predicarqani evangeliota ashkha runasman, chaymanta salvacionta hap'ikusarqanku, chaymanta iglesia Champaliman rini, chaymanta cuartelman, chaymanta cuartelman lluqsimuytawanqa chay Kimchun llaqtapi anunciasharqani evangeliotaqa. Chay cuartel tukusqaytawanqa mana ni uj qolqe phisuypis karqachu makiypi. Chaypi uj misionero ñuqawan parlarerqa. Chay misioneroqa James sutikurqa. Kunan chay Universidad Seúl kashan chayqa unayqa corral karqa. Chaypi campaña evangelistata ruwarqayku, chaypi uj tienda churarqayku. Chay campaña ruwaytawanqa chay corral ukhupi campañata ruwaj kayku. Ashkha wawas chaypi kasarqanku, ashkha wawas karqa. Qan jamuy kayman, yachachiwajchu kay wawasta takiyta, palabrasta Tata Diospata nispa kay wawasta nispa. Uj semanata ñuqa chayta ruwarqani. Chay tukukuqtinqa $2.5 dólarwan quwarqanku, iskay chay qolqewanqa trenman wicharirqani, viajarqani, uraykurqani chay Quinchon estacionpi. Pisillaraj karqa cuartelman lluqsisqayqa. Manapuni qolqey karqachu nimapaqpis. $2.05 dólarwan wasita ñuqa mask'akusharqani. Chay uj habitacionmantaqa $70 mañawarqanku, ashkha qolqe faltashawarqa. Chay ratupiqa cuartelpi kashaspa chay Champanlinpi Apcotonpi ñuqa qhawani imaynatachus Tata Dios yanapawarqa. Mana qolqe karqachu ni uj centavopis, pero mana pobre karqani, pero sunquyqa mana pobrechu karqa. Ñuqa riq kani Quinchoman wasita mask'aj. Riq kani Quinchon, chaymanta Aqochaman riq kani, busman wicharirqani. Laduypiqa uj misionero extranjero chukusqa kasharqa. Chayqatapuni paypaj t'ukuyninqa ñuqaj t'ukuyninqa maymanta jamurqanki nispa, Inglaterramanta jamuni, imata ruwanki, misionero kani, mayman risanki nispa waturqani, viajasani niwarqa. Ah, viaje evangelístico, mana viajashallani niwarqa. Ñuqa phiñarikurqani chay uyarispaqa. Qanqa imaynataq uj misionero hinata viajanman mana evangeliota predicaspa, mana ñuqayta chayta uyariyta atirqanichu. Ninawan karqa, ah, viaje evangelista rishani nispay, pero viajashallani niwarqa. Mana ñuqa chayta uyariy atirqanichu. Ñuqa nimurqani kunan pacha ripuy nispa, pero chayqa k'acha runa karqa, allin wiraqocha kaspa narqa. Entonces ñuqa sayk'urqani, manaña parlarqanichu. Qochanpi ñuqaqa uraykurqani ticket rantinaypaq Apcotonpaq, payqa wiraqocha park niwarqa, ari nini. Ñuqa kay ch'isi wasiyki puñuymanchu nispa niwarqa, ari jamuy haku nirqani. Chaypi ñuqaqa pantarqani, mana yakullapis grifopi karqachu. Ñuqa yaku tomaq kani montemanta. Mana ch'islichu yaku karqa, llimphu kasharqa. Coreano juisanqa sumaqpuni kaspa hina. Payqa chay yakuta uhyaspa 4 p'unchayta diarreawan kasharqa. Iskayniyku chay yakuta tomayku, pero coreano juisanqa fue kallpayuqpuni. Chaymanta payman ñuqa t'impuchik kani yakutaqa, 4 p'unchayta payqa diarreawan kasharqa. 4 p'unchayninpi pay hatarikuytawanqa niwarqa ripusaq nispa. Ah, pay niwarqa, wiraqochi park, ñuqa qanta niyta munaykiman nispa niwaq. Imataq, a ver niway nej kani. Ñuqaqa Ashkha pastoreswan tinkuni misionereswan ima kunankama, pero ma jayk'ajpis rikhunichu uj runata qan jina qan jinataqa nispa noqa. Ñuqa asiykukorqani ñawpajninpi. Pero imata mana imapis kaypi kanchu. Ah, ñuqa kawsayniykita yachay munayman niwarqa. Ay, imata kay p'alashan nispa nerqani. Pero chiqatapuni payqa niwarqa. Waranqa pastoreswan misioneroswan tinkuni, pero ma jayk'ajpis rikhunichu pitapis qan jinataqa kawsakojta. Imaynata qan jinata tiyanki nispa niwaj. Chay pachapiqa ni pipis yanapawaj karqachu. Chayqa ñuqa sinchitapuni llarqhaytapis pasarisharqani. Payqa maytapuni mañakusawarqa, ñuqawan uj watata tiyay munasharqa. Saqaway uj watallata qanwan khuska kanayta nispa niwarqa. Ñuqa asiykukorqani. Mana atinkichu nerqani. Imarayku niwarqa. Qolqe hamun Inglaterramanta misión raykuy ari niwarqa. Ñuqari mana pitapis kapuwanchu yanapanawanpajqa. Ñuqa ñawisniytaqa Tata Diosllaman churani. Mana allin feyniy kanchu, chantapis llarqhayta pasashani. Ñuqa kay kawsayta tiyakuspaqa mikhuna tukukapun kanpis. Wasiykipitaq t'antaman t'anta junt'aykunqa, ñuqa chayta sino qhawarisaj. Chayta mañasqayki chayqa quwankimanchá nispa. Mana chayta munanichu, ñuqa ñawisniytaqa Tata Diosllaman churanay tiyan, mana qanmanqa nispa nerqani. Paytajri niwarqa, ah, entonces imata munanki ruwanayta niwarqa. Entonces imaynata ruwayman nispa niwarqa. Mayta payqa mañakushawarqa. Payqa ñuqawan uj watata tiyayta munasharqa. Ñuqa pay wayk'iya wasiancharqa. Ima tiyan ñuqaypata, imata qan yachayta munanki ñuqamanta nispa nerqani. Mana ñuqa hinatachu t'ukuni nispa nispa niwarqa. T'antapis tantakuchun wasiykipi, ama quwaychu chaytaqa. Chayta rimariwaypuni nerqani. Ah, ya, mana chayqa difícilchu. Entonces hamuy quinchonman wasita tarinapaj, mask'anapaj nispa. Chanta pay kuterqa wasinman. Chay apcotonpi sinchi q'uñi karqa. Entonces ñuqa monte pataman wicharaj kani. Sut'iyayninpi Bibliata ñawiraj kani chaypi. Ñuqaqa p'achayta pata p'achayta urqhukuq kani, ukhu p'achaytataq saqellaj kani. A veces venado hamuq, qhawariwaj, sinchi allinpuni montepi kayqa. Venadotaq imaraykuchus hamunki nispa sino niwaj. Calor ruwaj camisallawan kasharqani, uj shortwan kasharqani, hina ñuqa chay bosquepi kasharqani. Chaypi uj bus pasasharqa chanta sayarparqa. Ah, misionero Anderson chayamurqa. Payqa hatun runa karqa, wicharisarqa ñuqataq jurayk'usharqani montepiqa. Pay taripawarqa, wiraqochi parqa, allin noticia tiyan niwarqa. Imataqri nerqani. Ñuqa urarqani quinchoman rinaypaj. Oh Dios. Kay inglés orasunki chayqa qanqa rato kutichinki, pero coreano oramusunki chayqa mana ratochu kutichimunki. Ñuqaqa phiñakurqani, a Tata Diospa gracian niwarqa payqa. Kunan wasi kaña, khuska tiyananchik wasillapi nispa niwarqa. Orgulloyqa sarusqa kaspa hinarqa. Ñuqa orarqani. Tata Dios quwanchis imaynata kaytaqa mana hap'imanchu nerqa, chanta hina karqa. Mana jayk'ajpis runaman ñuqaqa ñawisniyta churanichu. Tata Diosllamanpuni apoyakuspa ñuqa tiyakuni kunankama. Ashkha runas Yanapashawanku tukuy imawan. Pero ma hayk'apis k'umuykunichu runamanqa. Tata Diosllaman ñuqa k'umuykuni. Chayqatapuni Tata Diosqa ñanninta pasawarqa ñuqa chayta qhaway atini. Kimchonpi evangeliota anunciaspa t'ukurirqani tukuy kallpaywan chay evangeliota willanayta. Chaypi uj sipakuwan Kim Myung-hyunwan tinkurqani pay salvacionta hap'ikurqa. Payqa karqa wawan chay uj ancianojta iglesia presbiterianamanta. Chay wawan nirqa tatanman campañata ruwasun nispa. Chayqatapuni mana p'achallaypis karqachu rinaypaq chay pachaqa. Pero chayqa campaña ruwarqayku uj semana qallariyninpi. Tukuy runas chaymanta salvacionta hap'ikurqanku sinchi kusiypuni karqa. Sapa atispa riq kani puma chaypi kasharku wawqi masiswan fe kawsayta parlaq kayku. Kay runasqa salvacionta tarikurqanku pero pisimanta pisi paykunaqa llawchuyasarqanku manaña kallpan karqachu. Imaraykutaq paykuna mana kallpayuq kasarqankuri? Ah, ñuqa entiendey atirqani. Paykuna salvos karqanku pero pastorninku mana salvochu karqa. Ah, chaykama ñuqa evangeliullata anunciay munarqani. Pero chay ratomantapacha ah, ñuqa yachachinay wakichinay tiyan evangelistasta paykuna predikunankupaq. Tata Diosqa seminariota qallariy niwarqa ministrosta yachachinaykipaq. Ñuqanaq kani ay imaynata ñuqa ruwasaq nispa nirqani. Ch'inlla kasarqani watiqmanta Tata Dios parlamullawarqataq. Sueraypaq hermano chayqa allin riqsisqa runapuni. Payqa Reina Isabel Inglaterramanta chaywan tinkusqa. Payqa payman primero qusqa uj Bibliata. Ñawpaqtaqa Asamblea Bíblica karqa. Asamblea Bíblica Inglaterramanta kunanqa Asamblea Bíblica Coreamanta. Ñawpaqtaqa Imyonbinpi qillqasqa karqa kunanqa tifrasqa kashan. Payqa Pampo Seulpi tiyan ñuqa rirqani mask'aq payta. Ah, ñuqa munani kayta ruwayta qan yanapariwankimanchu nispa payta nirqani. Payqa uyariwaspa mancharikurqa. Imaynata qan t'ukurunki kaytaqa nispa niwarqa. Allinpuni kasan nispa. Ah, ñuqa primera vez uj maqt'ata qan hinata qhawani imaynata qan t'ukurunki kaytaqa. Ñuqa paywancha ruwasaq kay obrata nirqani. Pero pay kuraqña karqa ñuqaqa estorballasqayki nispa niwarqa. Kallparikuy chayta ruwanaykipaq nispa niwarqa. Paytaq chay librota mana ñawiriyta atirqachu. Ashkha librosnin karqa ñawirinanpaq. Degoman rirqani. Unsu waway uj watayuq kasaqtin ripurqayku Daegu llaqtaman. 1976 watapi seminariota qallarirqayku. 25 runas kasharqanku chaypi tantasqa. Misión yachachina wasita misionerospaq qallarisun nispa nirqayku paykuna mancharikurqanku. Imataq chay yachachina wasi nispa niwarqanku. Ah, ñuqanchik chaypi yachachisunchis chay joven maqt'asta. Maypi ruwanki? Kay salonpi nirqani. Maypi puñunqanku? Nispa. Kaypi. Maypi mikhunqanku? Kaypi. Imatá mikhonqanku? Arroz. Pastor, qampis yarqhayta pasashanki, niwarqanku. Jinamanta qallarerqayku yachachina wasita misionerospaj. 40 llajtaman kachayku misionerosta. Kay pachapiqa seminarionchisqa sinchi jatun. Kunanqa ruwasanchis mana waj misiones ruwankuchu chaytaqa evangeliota ñuqanchis predicashanchis. Kunan ñuqanchis Israel kikillantaq Fiji. Sapa kutis riyku chaypiqa misionpiqa. Misionninchisqa qhatatinpuni q'alata. Ñuqa Estados Unidosman rirqani, uj campañata ruwarqani jatun iglesiapi. Pastor niwarqa, kay iglesiaqa iglesiayki nispa. Pastor, qan apaykachay imaynatachus munanki hina. Brasilman rirqani, presidentewan tinkuni, q'ayantinqa Asambleas de Dios iglesiaman rirqani campaña ruwaj. Chay p'unchay lunes karqa. Chaypi 2000 pastores tantakurqanku. Chay iglesiapiqa 6000 runas tantakunkuman nin. Sinchi allinpuni karqa. Uj hora khuskaniyuqtapuni palabrata ñuqa rimarirqani. Chay presidente iglesiamanta niwarqa, pastor, kayqa iglesiayki, qan apaykachawayku nispa. Chay presidenteqa kuraqña karqa. Chanta wawan presidente hina kasarqa. Kunanqa noviembre killapi hamunqa. Payqa llank'anqa ñuqanchiswan. Kay pachapi sunqunta kicharinqanku. Chaywanpis maypipis tukuy pachapi, tukuy aylluspi mana iglesias kanchu kay perdón del pecadomanta parlaqkunaqa. Kay ñuqaniqta, ñuqa ni imapis kanichu, pero salvacionta qushani kay mundoman. Sinchi allinpuni y sinchi glorioso. Campañata Fijipi ruwaspa, chay uj lugarpi 1000 runas tantakunku. Chay presidente denominacionmanta niwarqa, tukuynin p'unchaypiqa lugarmanta cambiasun niwarqa. Uj auditorio 4000 runaspaj alquilarqayku. Chay auditorioqa sinchi jatinpuni Fiji llajtamantaqa. Ñuqa t'ukurirqani hayk'achus hamunqanku. Mana uj lugarpis ch'usaq karqachu junt'aykusqa runasmanta chayqa. Chay chillopi uj hora khuskaniyuqta predicarqani evangeliotaqa. Kay runasqa salvación de pecadota tarikuytawan sinchi kusisqa kasarqanku. Paykunata nirqanu, hamuychis kay chimpaman testificaj nispa. Paykuna p'enqakurqanku, mana hamuy atirqankuchu. 7 runaslla chimpamurqanku testificaj. Chay pastores salvacionta tarikuytawanqa sinchi kusisqa kasarqanku. Chiqatapuni paykunaqa. Paykuna wañuq risarqanku, pero salvación hap'ikuytawanqa paykunaqa sinchitapuni pachirirqani, sinchi agradecesqa kasarqani. Ñuqanchis wajyayku seminaristasta yachachiyku, pero ñuqanchis runasqa mana Dioschu kanchis. Mana uj sunqulla kay atinchu Tata Dioswanqa ma atinchischu. Chayrayku evangelio Diosta sirvikushanchis kanpis. Pisimanta pisi qhatatisqa kanchis t'ukuyninchiswan. Chiqatapuni mana ujqa Tata Diosllapichu apuyakun, sinoqa maqanaku tiyan aycha munayniwan. Chayrayku waj lado waj ñanta rispa tukunchis. Casarakusqaymanta sinchi fuerzawanpuni ñuqa sienterini. Ñuqa aychayta dominanay, warmita dominanayqa ujinataj. Ñuqa watasta maqanakuni kay aychayta dominanaypajqa, ñuqa dominakunayqa y warmita dominanayqa ujinataj kashan. Warmichu sunqunta uj sunqulla ñuqawan kaman chayqa sinchi allin kaman, a veces hina a veces ma hinachu. Runaj munaynenqa ashkha kutista ma saqiwanchikchu Tata Diospaj ñanninta rinanchista yachanchis hina. Kaypi nin Dios ajllasqa Saulta rey kananpaj, payqa karqa humilde, hatun runa. Tata Diosqa Saulwan llank'ay munarqa. Payqa nerqa Amalecta wañuchinki nispa, chaymanta waj kawsayta ruwananpaj misionerorayku. Saulta nerqa wañuchi tukuyta, wañuchi qharista, warmista, wawasta, chay ñuñuq wawastapis, wakasta, ovejasta, camellosta, burrusta ima. Saulqa Saulqa payqa Amalectaqa wañuchita wañuchinpuni, wañuchitapuni atin. Uj t'unasqa Tata Diospi chayqa hija Tata Diosmanta hawapi t'unasqa ujinataj cuchilluwan lanzawan Saulqa wañuchinan karqa oveja wakata ovejata umanta qhulurpaspa chay hachawan hinata pay ruwanan karqa. Pero kay cabra wirasapa k'acha kashan, kayta vendesun chayqa qolqeta hap'isunchis, phuti kayta wañuchinaqa nispa pay t'ukurerqa. Kaypi Saulpaj t'ukuynin Diospaj t'ukuyninwanqa chocan. Runa masis apashanchis kay fe kawsayta, tukuypis t'ukuyninchis tiyan, pipis maypis kachun, tukuy mana doblegayta atinkuchu chay t'ukuyninta, kasunanku tiyan palabranta Diospata, pero chay huch'i t'ukuyninkupi mana obedecenkuchu Tata Diostaqa. Saul hina karqa. Saul wañuchisqa ovejata, wakata, chantapis hinata pay wañuchisqa Amaleckunataqa. Rey de Amalec Akataqa Dios nerqa wañuchinki nispa, pero payqa kawsasaqta kawsay saqirqa. Ovejata, wakata, burrusta imas mana allinkunataqa wañuchirqa, pero waliqkunatataq saqirqa kawsayta. Imarayku hina ruwarqa? Saulqa t'ukuynin karqa, chiqatapuni nishan qhari, warmi, wawas, chaypis ñuñuq wawasta, chantapis nishan waka, oveja, camellosta, burrusta ima. Kayqa Bibliapi parlasawanchis suqta qhari, warmi, wawas, ñuñuq wawas, ovejas, wakas, camellos y burros. Suqta suqta niyta munan runasta. Choqananku tiyan tukuy kay runas runaj munayninta. Runasqa Diospaj contranpipuni rishan. Ñuqanchik yachachina wasita misionerospaj ruwanchis, yachachaqkunaqa yachachinchis ashkha tukuy imata. Paychus negakunqa paykunamantaqa, paykunaqa neganku aychankuta munakusaspa, chayrayku mana kay runaqa aycha runaqa chinkarinchu, sino kay runaj aychanqa sumaq kawsarishan. Tata Diosqa nin, ñuqaqa pesachikuni Saulta rey ruwasqaymanta nispa. T'ukuyninta saqerpasllapa, mana Tata Diospaj palabranta hap'inchischu imaynachus kan hinataqa, Tata Diospaj palabran hina junt'anman, ña t'ukuyniyki sin t'ukuyniykita chaqrunki Diospaj palabrawan chayqa, mana Diospaj voluntadman hinachu kasan. Pich qhatiwaymunan chayqa negakunanku tiyan paykunamanta nispa. Chaqa tapuni qankuna negankichis ashkha cosasta, qankunaqa chiqatapuni waqaychakunkichis, controlakunkichis tukuy imapi. Mana tukuychu, tukuypis ujinamanta hina. Pensamientoykichismanqa hina, ujinataq Tata Diospaj t'ukuyninmanqa hina runa kashan. Ña que runa hina kashan Tata Diosta sirvis chayan chayqa, tukuy ima munayninta chayta choqaspa, Tata Diospaj palabranta hap'ikuspa, allin siervos kasinchis, k'acha siervos kasunchis Tata Diospaj. Kunan seminaristasta wakichispa, imaraykutaq tukuy kallpawan evangeliota mana qhatiyatinchikchu? Kaytaqa sunquyman hina ruwasaq nispa nishan. Kayta atim Tata Dios nin, pesachikuni Saulta reyta churasqaymanta nispa. Payqa pesachikun Saulta rey churasqanta o reypaj allasqanmanta. Ñuqanchisqa Tata Diospaj voluntadninta cumplispa, Tata Dios ñuqanchista akllawanchis. Ñuqa kawsakuni kay evangeliorayku, huch'uy hatun phutiykunas kapuwarqa. Tata Diosqa chiqatapuni yanapawan, ni hayk'aqpis ma hayk'aqpis saqiwarqachu. Tata Dios palabranta hap'ikuspaqa kay aychayqa ujinataq Tata Dios palabranmanqa ashkha runasqa chayta saqispa kay kawsay fe kawsayta apashanku. Pero paykuna t'ukuyninkuwan apachikuspaqa ashkha ministros hinata tiyakushanku kay evangelio, kay k'acha evangeliota hap'ikuspa hina paykuna tiyasunku. Paykuna ukhupi pakasqa kashan imachus munayninku chay, chay sunqu paykunata qhatatishan. Chayrayku Tata Diosqa Saúl karqa hatun runa, sinchi k'acha siervo karqa, pero payta t'akanan karqa Diosqa. Tata Diosqa payta Saulta t'akarqa, chanta akllarqa Davidta kunan p'unchaypi. Ashkha runas seminariota tukunku, pero hinapis iglesiamanta karunchakunku. Mana paykunachu karunchakunku, sinoqa Tata Diosta mana kusiyta qunkuchu. Munasqa wawqis wawqi munasqas, panay munasqas, seminarista munasqas, chiqatapuni sinchi allinta tiyakuwaqchis Tata Diospa obranta qhawaspa. Ñuqa tukuy imata Munayman willayta qankunaman. Por ejemplo, kay pastor Kinkinson chay qonchonpi payqa edificarqa uj wasita yachachina wasi ruwananpaq, pero payta nerqanku laminasta churananta. Imaraykutaq chayta churana tiyan? Mana chay jallp'api llank'anku chayqa chay wist'uykuman chanta laminasta churananku tiyan. Chay lugarpiqa yaku tantasqa karqa, uj qocha karqa. Chay jallp'aqa yaku qocha karqa, chay lugarqa firme. Uj wasita ruwan chaypi chayqa uchikan chay edificio phisqa centimetrosta wist'uykun chayqa mana ima problemapis kanchu. Pero ajina uchika wist'u kasqamanta astawan wist'uyun chayqa wasi urmaykun. Pero chaypi yaku karqa, entonces uniforme karqa, entonces chaypi mana láminas churana necesariochu karqa. Paytaq nerqa chay oficina construccionpi nerqa mana laminasta ruwanankuta. Ñuqanchisqa mana láminas, qankuna mana láminas churankichikqa mana permiso construccionmanta qosqaykuchu. Ah, entonces mana ñuqa construisaqchu nerqa payqa. Ñuqa mana hinata llank'ay munaymanchu palabra contranpi kaspaqa. Pero wakinkunaqa nerqanku pastor chay laminasta churananku tiyan nispa. Payqa pandillero karqa ñawpaqtaqa. Y payqa ujina chaypiqa. Iskay semana pasqamantaqa chay empresa construccionmanta hamurqa. Ah, matikunchu, pero ya decidiyku construinaykichista mana chay laminaswan nispa. Chayta churanankupaq uj killata tardanqanku. Y sinchi chayqa ashkha runa hamunqanku, mikhunanku tiyan, gastanku askhata, tiempopis chaypi gastanku uj junu dolaresta. Chay pastor kinkinpi sinchi kusisqa hamurqa, mañana necesariochu karqa chay láminas churananku. Ñuqa waqi masisman nini, waqi masninku mana tikunchu kay, haqay matikunchu, ashkha pretextosta paykuna churanku. Chay hermano Kinkinsonqa simple, mana construisaqchu. Mana ñuqa pastorpaq contranpi churakuy munanichu, entonces ma construykuchunchu. Mana ashkhachu chay sunquyuq kanku. Ujinataq Tata Dios imaynachus paypi llank'an chayqa. Chay runasqa chay feywan llank'anku chayqa sinchi allinpuni kashan. Tata Dios imaynatachus obran chaypi sumaqpuni kashan. Kay hermanosqa chunkamanta chunka misionta apaykachashanku. Wakinqa kunan qhawanchis ñuqachimatachus paykuna llank'arisanku. Sinchi allipuni uj sunqulla kanan Tata Dioswan, pero pero sunqunchisqa ujinataq Tata Diosmantaqa. Pero kan runas, ay mana laminata churananchis tiyan, hina hina ruwananchis tiyan nispa nishanku, tiyan runas hinaqa. Pero chay sunquta mana saqinkichis chayqa, Saul imarayku fracasarqa. Payqa Amalektachus tukuchanman karqa, pero payqa t'ukuyninman hina ruwarqa, mana Dios kachasqanman hinachu. Chay ovejaqa rakhu k'achu kashan, vendesun chayqa ashkha qullqi hap'isun. Imarayku payta wañuchun, llakiypuni kay wañuchiyqa nispa nerqa. Chayqa kay Bibliapi kashan. Warmista, qharista, wawasta, chay ñuñuq wawastapis, wakata, ovejata, camellosta, burrusta ima. Qhari, warmi, wawas, ñuñuq wawas, wakas, ovejas, camellos, burros ima. Suqta kaypi kashan. Chayta niyta munan runasman Bibliapiqa. Paykuna destrozananku tiyan kay humanusta. Ashkha ministros Tata Dioswanqa chocasankupuni. Wakin personas tukuy kallpankuwan llank'arisanku, pero mana iglesiapi funcionanchu. Imarayku sunqunkuwan paykuna llank'asanku. Qankuna choqankichis chayta chayqa, imaraykutaq uj choqanan tiyan chay sunqunta? Uj sunqulla Tata Dioswan kasun chayqa, Dios Jehovaj palabranqa nin t'ukuyniqa ujinata t'ukuyninkimanqa nispa. T'ukuyniykiwanqa Tata Diospaj obranta ma ruwayatisumanchu. Kay Biblia ukhupi palabraqa aychaqa apaykachasan munayninman hina runataqa. Qankuna chayta choqankichis chayqa, kankichis k'acha siervos Tata Diospaj llank'arinkichis wiñaypaj kay pachapiqa. Pastoresqa evangeliota anunciasaspaqa aychankuta aychankuwan risanku chayqa paykuna t'ukurinku allin riwasunchis nispa. Pero ma lluqsinchu paykuna llakiypi kasanku ñak'ariypi kasanku ñuqayku chayta qhawayku. Imanintaq Tata Diosqa? Ñuqa pesachikuni Saulta reypaj akllasqayta nispa. Chiqatapuni Samuel rey kasqanmantapacha orgulloso kutiykurqa. Chantapis waj ñanta Diospaj contranpi risarqa. Qankunapis manachu reyman convertikunkichis? Ñuqa rey kani. Rey kaspaqa hinatacha ruwayman hina kay kanqa nispa Francis. Chay supayqa tukuy chay t'ukuyta apamun hinata tentacionpi churawanchis. Reyman chayanchis chayqa entonces destruisqas kanku. Paykunaqa wañuchisqas kanku reyman tukusqankurayku. Tata Diospaj ñawpaqinpiqa aychanchista t'aqaspa Tata Diospaj voluntadninta qhatinapaj kay aychaypaj munayninta ñuqa munasqayta chay tukuy chay llank'arin sunqunchispiqa. Aychankuta munakuqkunaqa chantapuni qhawarisanchis imaynatachus wakaj umanta ñak'arpayan ovejajta chaypaj puquyninqa. Kunanqa Saulta ñuqa desechani. Ministronin ukhupipis tiyan ashkha yachaq runas anchayupas. Paykuna t'ukuyninqa Diospaj palabramanqa ujina kashan. Sinchitapuni ashkha ministros tukuy kallpawan Tata Diospaj qhipanta risanku. Allin kaspa hinan chayqa. Kay waka sinchi rakhu k'achitu kasan kay wakaqa. Imapaq wañuchisun, ima beneficio kanqa wañuchisun chayqa nispa paykuna t'ukurinku. Pero Tata Diosqa Saulta t'ukuyninta qhawarispa nirqa ñuqa pesachikuni Saulta reyta churasqaymantaqa nirqa. Anchayupanapuni sinchi allin evangelizana, ofrenda quna, runasta wajiana, pero sunqunchis ukhupi sunquykichis ukhupi tukuy imata waqaychasankichis yachasaspa chayta Tata Diosman mana gustasqanta. Chayta sonqoykichispi hap'inki chayqa munayta nin mana Tata Diosta munanaykichis. Kallpawanpuni chay aychaj munaynenqa Tata Diosqa mana kusikunchu. Chay lanzawan chayta khuchusun, t'unasun, wañuchisun. Jinata parlana tiyan. Pero runasqa waqaychakuyta munan uchikanta, codicianta saqey munan sonqon ukhupi. Jinata paykuna Tata Diosta sirvikuyta munasanku. Paykuna mana sientesankuchu. Pero Tata Diosqa mana apaykachasunkichismanchu qankunataqa. Orankichis allinta, ofrendankichis, cheqa runas kaspa hina kankichis, pero Tata Diosqa mana apaykachasunkichismanchu. Mana ima allin ruwasqanchismantachu, sinoqa sonqonchista Tata Diospa sonqowan ujllata ruwananchis tiyan. Qankuna chawpipi ujllapis yachankichis chayqa Tata Diosman mana gustasqanta tukuy sonqoykiwan chayta wañuchinaykichis tiyan, t'aqakunaykichis tiyan chay aychaj munayninmantaqa. Ajinamanta qankunaqa kaychis Tata Diospa palabranta sirvejkuna. Wakin ministros qhawani ñuqa imaynatachus sonqonkuman hina paykuna purinku, pero tukuyninpi paykunaqa q'ala t'unasqa kanku. Kunan runamasis huch'iy t'ukuylla kaspa hinan, pero chayta supayqa chayta waj ladoman pusanawanchispaq wañunaman chayta payqa hap'in. Kunanmanta pacha mask'aychis sonqoykichis ukhupi Tata Diosman mana chay sonqo munanchu, Dios chejnin chay sonqotaqa. Saúl hinata ruwaman karqa chayqa sumaq kanman karqa. Tukuyninpi Saulqa phutiytapuni chay maqanaku campopi tukuy generales riporqanku. Paylla churinwan kasharqa. Chaypi qhawanchis Saulta phutiyta wawawan pay wañurqa. Qankuna Tata Dios waqaychasunkichis, Tata Dios munan waqaychayta qankunata. Saúl hina kankichayqa imaynatataq Tata Dios qankunata waqaychasunkichisman? Nicha adulterankichu, ni suwankichischu, ni ch'awkiyankichischu, pero sonqoykichis ukhupi imallapis tarikunman chay Tata Diospa contranpi, chayta qankuna chuqaychis ajinamanta sumaq bendicionta qankuna tarikuy atinkichis. Pero Diospaq mana Dios chejnisqanta sonqoykichispi hap'inki chayqa Saúl hina tukunkichis. Ashkha runas kunanqa kay kawsay fe kawsaymanta karunchakunku. Ashkha runas hinata tiyasanku. Tukuy ñuqanchis tukukunankama kusiyta qunanchis Tata Diosman. Chantaqa waranqa chunka waranqa imaspi Tata Diosqa yanapawasunchis, bendicionta quwasunchis. Ashkha ministros anchayupa hina paykuna tiyasanku. Ñuqa qhawani paykunata llawchuyasanku. Ñuqanchisqa Tata Diosllata qhawananchis tiyan. Tukuy sonqonchiswan chuqananchis tiyan chay Diosta phiñachin chaytaqa. Chantaqa Tata Dios ñuqanchista apaykachawasunchis k'achatapuni. Tata Dios kusiynin kanqa. Ñuqa chaypi confiani. Tukuy ñuqanchis suyani hina kanaykichikta. Pachiriykichis, pachi pachi. Messiah.